Muy buenas a todos y bienvenidos Música. a un video más. Portadas de álbum. Modo aleatorio. Página principal. Botón. Bueno, el día de hoy Pantalla de inicio. Dos de dos. vamos a ver cosas interesantes del lector de pantalla Kieshuo. Pero el día de hoy vamos a ver la función de los temas de sonido, o sea, la Pantalla función de descargar temas de sonido. Vamos a ver 0811. esto. Búsqueda nueva. Botón. Dominó accesible. Menú. Configuración. Plugins. Suspender. Configuración. Vamos a entrar a la configuración de Kieshuo. Drive. Emisión. Escáner. Fotos. Galería. Chrome. Contactos. Riesgo. Riesgo. Bien. Una vez que entramos a la configuración de Kieshuo, vamos a buscar la opción de sonidos y vibración, la configuración de sonido y vibración. Abrir plugins. Configuración de contenido. Configuración de sonido y vibración. Configuración de sonido y vibración. Entramos a configuración de sonido y vibración y lo primero que nos encontramos son las opciones de sonido. Como les dije en el video anterior, Pantalla apagada. Que hice sobre esto. 0812. Configuración. Desplazarse hacia área. Configuración. Sonido. Volumen del sonido. Casilla de verificación marcada. Acá tenemos para activar sonido como en Tollback. Volumen del temas de sonido. Volumen del tema de sonido. Volumen del tema de sonido, también igual que en Tollback. Temas de sonido. Tema de sonido, acá podemos entrar. Temas de sonido. Yo les voy diciendo por si no entienden la velocidad, es que olvidé bajar de ahora. Así que, bueno. Traducción, velocidad de la voz. 60. Traducción, predeterminado. No importa, ahora sí ya está. Temas de sonido. Temas de sonido. Temas de sonido. Acá está los diferentes temas de sonido que vamos descargando. Predeterminado sin marcar. Por ejemplo, el predeterminado. Temas de sonido. Predeterminado personalizado. Temas de sonido. Temas de sonido. Temas de predeterminado. Sonoflow. Por ejemplo, este. Descargar. Administrar. Temas de sonido. Temas de sonido. Y por... Cancelar. Talkback Android 11 sin marcar. Y también este tema de sonido que es el que estoy usando hoy. Temas de sonido. Bien. Talkback Android 11 personalizar el tema de sonido. Bien. Acá tenemos para personalizar el tema de sonido por si queremos agregarle, por ejemplo, cambiarle los sonidos, agregar otros. Administrar temas de sonido. Administrar temas de sonido, que es una opción que vamos a entrar. Administrar temas de sonido. Administrar temas de sonido. Sonoflow. DJ Montarro. Por ejemplo, tenemos este. Sonoflow. Salir. Si tocamos 2 veces, nos abre Hacer clip.org. Atrás botón. La parte de personalizar el tema de sonido. Por ejemplo, que podemos cambiar un sonido por otro en determinada acción, evento del lector. Pantalla apagada. 0815. Pero. Sono. Atrás. Bien. Administrar temas de sonido. Talkback. Administrar temas. Sonoflow. DJ Montarro. Y si tocamos 2 veces en el tema de sonido sin entrar a lo que es la personalización del tema de sonido, vamos a tocar 2 veces y el segundo mantenemos presionado. Eliminar. Nos aparecen las opciones. Renombrar. Compartir. Enviar. Renombrar. Compartir. Enviar. Estas son las opciones: renombrar. Eliminar. Renombrar. Eliminar. Renombrar. Compartir. Enviar. Y enviar. Y si nosotros le damos en compartir. Compartir Sonoflow. DJ Montarro. Compartir. Sonoflow. Cancelar. Aceptar botón. Cancelar botón. Lo vamos a compartir en el servidor. Lo vamos a poner en el servidor. Pero esto me parece que hay que iniciar sesión. Hay que hacer algo ahí para poder compartir temas de sonido en el servidor de Kieshuo. 0816. Aceptar botón. Cancelar. Voy a darle cancelar. Administrar. Sonoflow. Talkback.
Estas son las opciones que nos aparecen ahí. Atrás. Configuración de sonido y vibración. Desplazar. Temas de talkback. Administrar temas. Descargar más temas. Y acá tenemos una opción que dice descargar más temas de sonido. Descargar más temas de sonido. Temas de sonido. Entramos. Tenemos un cuadro de búsqueda. Temas de sonido. Buscar cuadro de edición. Y tenemos acá filtro. Los míos. Multi-SON. Los míos. Buscar. Los Y acá en los míos no míos. hay nada. Buscar cuadro de los míos. Espacio. Los míos. Buscar temas de sonido. Los míos. Multi-S. Y desactivamos el filtro de los míos tocando 2 veces. O lo activamos tocando 2 veces también. Los míos. Multi-SON. Multi-SON. Atrás botón. Y acá nos aparece una lista larga de temas de sonido para descargar. Traducción y predeterminado. Son como más de 100, no sé cuántos son. Unos 500, bueno, más, no sé la verdad, pero bueno. 500 no creo, unos 1000, bueno, no sé. Pero son una cantidad muy larga de temas de sonido para descargar. 0810. Temas de sonido. Bien. Atrás botón. Configuración de sonido y Esta vibración. sería la opción Temas de sonido. de los temas de sonido. Talkback. Vibración. Intensidad de vibración. Acá tenemos vibración, como les mostré antes. Vibración. Casilla de verificación marcada. La opción de vibración, la casilla para marcar. Intensidad de vibración. Intensidad de vibración, como les mostré antes también, que es Intensidad de vibración. Cancelar. Muy fuerte. Muy suave sin marcar. muy suave, Suave sin marcar. suave, Fuerte marcada. fuerte Muy fuerte sin y marcar. muy fuerte. Son las Intensidad opciones. de vibración. Son las opciones que tenemos de vibración. ¿Sí? Desplazar. Riesgo. Y bien, chicos, Pantalla. Haz. Texto. Haz. espero les haya gustado el video de hoy. No olviden no olviden suscribirse al canal, comentar el video si les gustó y compartirlo con sus familiares, amigos. Yo soy Juliana y esto es Moradita Tutoriales Accesibles. Pausa. Detenga.